Hale! Inuusussoruttorama aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Sara, ullumikkummaa suut eqqartornialunniarigut? Kinguaassiuutitigut nappaatit assigiinngitsut. Uu, ta, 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 ta. Taakku eqqartussallugit pissanganartuaannarput. Aamma nunatsinni imaluunniit nunarsuaq tamaat. Nungunngisaannarput. Nungunngisaannaramik. Taamaammat eqqartoqqilaartuaannarlugit aamma ajunnginnami. Ila. Ja, tassaniikka. Pinaveersaartitseqataaneq. Ja. Imaattoqarpunga. Apeqqutiliornikuuvunga Saalammut. Ila utoqqarsuanngulerama. Ja. Qanoq nalunngitsiginera. Utoqqarsuanngulerama. Ila utoqqarpasi. Utoqqarsuanngoruttorama. Se. Nej, nej, Parnunaminngaanniit una angajulliunerugama imminut utoqqartut. Suli inuusukkaluarpunga. Inuusoqaaq. Nå, kisianni una apeqqutinik, hov, piareersaanikuugama. Aap. Paasiniarlugu illit kinguaassiuutitigut nappaatit qanoq ilisimasaqarfigineritit? Ilisimasaqarfigitiginerikka. Ja, tassa ilumoortumik oqaaseqarpoq. Aap. Apeqqut siulleq. Aperinariarit. Kinguaassiuutitigut nappaatit taaguutaat assigiinngitsut suuppat? Gonorré, klamydia, syfilis, HIV. Herpes. Sinneri eqqaamanngilakka. Næ. 1-0, uanga etseruloorlunga. Ilumoortumik? Ja. Kun småtit ima minikkakkit. Nå, okay. Kisiannimi sisamat pivakka. Taava tallimat pivatit. Tallimat. Ja. Ataasiinnarlugu minillugu. High five. Prank. Okay, naa, kisianni 1-0-eqqavagut ila. Aa. Apeqqut tullia. Sorliit kinguaassiuutitigut nappaatit quukkut takuneqarsinnaasarpat? Misissorlugu? Ja. Qooq. Aaversinnani, tagiartortinnani. Aap. Quukkut misissorlugu. Aap. Ilimaginerpaavara klamydia. Gonorré. Ding, ding, ding. Yay. 1-1. High five. Nej. Singilakkit. Okay. Taava apeqqutit pingajuat, apeqqutit pingajuat. Sorliit aakkut misissortilluni takuneqarsinnaappat? HIV. Taanna qularnanngilaq. Aa. Syfilis? Yes. Tassa. Herpesilu. Aa. Kisianni imaakkami herpesi aamma nakorsaminngaanniit misissorneqarluni kinguaassiuutitigut. Aa. Takuneqarsinnaasarami. Qanoq isillutit tamakku tamaasa nalunnginnakkit? Misissuigavit internettikkut imaluunniit? Ja, naa. Napparsimaveqarfimmut una pulaarama. Aa. Taava tassani peqqissaasoq apersorakku assigiinngitsut nappaatit pillugit. Taanna takulaartigu. Aa. Hallo. Tassa massakkut napparsimaveqarfimmiippugut. Takusinnaavarsi iseriartuliippunga paasiniaaniarlunga kinguaassiuutitigut nappaatikkujuit assigiinngitsut paasiniarniarlugit. Tassalu erniinnaq sygeplejerskimik apersugaqassaanga. Takuss. Hej. Hej. Goddag. Goddag. Tassa. Qujanaq. Naja. Tupaarnaq. Yes, illit tassa sygeplejerskerutit. Ja. Kinguaassiuutitigut nappaatit pillugit apersulaarniarpakkit. Ilaana. Taava arlaannukalaarluta-luunniit? Ja, yes. Ikungaarluta. Yes. Tassa aamma oqaloqatiginnittarfik tamassa iseriarlutit. Yes, qujanaq. Ikungaarluta. Yes. Halløj. Tassaana kinguaassiuutitigut nappaatit assigiinngitsut paasiniarlugit. Nassuiaasinnaaviga suunersut kinguaassiuutitigut Suunersut kinguaassiuutitigut nappaatit? Assigiinngitsuupput tassa klamydia, gonorré, syfilis, HIV, herpes, taavalu kondoliumit. Taava klamydia gonorrélu taakkua suuppat? Klamydia bakteriaavoq, aamma gonorré bakteriaavoq. Imaattoq. Kinguaassiuutitigut atuunermi imminut tuniluuttarpoq. Taava tassani gonorré allaanerussutigivaa aamma kinguaassiuutit imminnut atuunerini imaluunniit kinguaassiuutit qanerlu atuunerini tuniluussinnaagami, taava imaalluni qanikkut aamma nappaat pigisinnaallugu. Taavami syfilis HIV-lu taakkua suuppat? Syfilis bakteriaavoq. Taanna atoqatigiinnikkut imaluunniit kinguaassiuutit qanerlu imminnut atuumaneranni aamma tuniluussinnaalluni. Syfilisimik tunillatissimagaanni ima ikeeranittarput, taannalu ippinnartarpoq ikeq sapaatip akunneri pingasut arfinillillu tungaanut nuisasinnaalluni. Taava paasinngikkaanni nakorsiorsimanani, taassuma kingorna ajorseriaqqittarput taamaasilluni amimi anillattoorneq, hududslæt, pilersinnaasarluni taavalu influenzartutut ersiuteqartutut peqalersinnaalluni. HIV-mi suuva? HIV virusiuvoq. Taanna atoqatigiinnermi tuniluussinnaavoq, kisianni aamma aatsigut tuniluussinnaavoq. Kisianni imatut attuunermi, aparnermilu namminermi tunillassinnaanani. Ukulu kingulliit taasatit herpes aammalu kønsvorter. Taakkua suuppat? Ima herpesi aamma virusiuvoq. Taanna inuit 80 procentiusoraara timitsinni pigereertarpaat inuugaangamik. Taava 20 procent kisimi udbrudertoortarput. Kisianni tunillatsissinnaapput aamma atoqatigiinnikkut, atoqatigiinnermi kinguaassiuutit qanerlu attuumaneratigut tuniluussinnaalluni. Ukulu kønsvorter? Kondylomi kønsvorti aamma virusiupput. Taakkua ima atoqatigiinnermi arnaq angut angut arnaq angullu atoqatigiinnermi tuniluussinnaapput. Kinguaassiuutitigut nappaatit, tassami amerlanerpaat suiaaqatigiinnuaraanni imaluunniit arnaq angummooraanni tuniluussinnaasarput. Imaattoq. Arnat pigilersimagaangamikkit amerlanertigut iluminni naasoorsinnaasarput, illissami nalaatigut, itimmi nalaatigut, taava angutini, qanormaa, usuup nuuatigut, quiffiata ammanerata eqqaatigut imaluunniit itiatigut aamma naasinnaasarlutik. Qujanaq pulaarakku, imaallaammi paasisaqarnerulaarpunga. Torrak, high five. Nej, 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 nej. Taava aamma aatsaaginnaq napparsimmaveqarfimmi pulaarama oqaatigivaa usuupuui. Ta, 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 uanga tiguseruloorama. Pingasut assigiinngitsut. Ja. Taava misissulaarusi. Qanoq akeqarpat? Akeqanngillat, napparsimmaveqarfimmi tiguseriaannaapput. Very smart, ilaa. Ilaa. Torrak, periarfissagittugut. 90-ikkunniligooq akeqanngillat. Aa, kakkaak. Iluatsitseqaagut Kalaallit Nunaanni najugaqaratta. Ja, akeqanng. Luksus. Nå. Una takulaarusukkigaanni qanoq isikkoqarnersoq. Tungujortoq blå, blå, blå. Blå, blå. Blå. Portugiisoq oqalaarit. Eqqaamanngilara. Nå, okay. Aali AFS-ernikoq. Aa, ai. Uani takuneqarsinnaavoq assitaani allatulaaq iluseqartoq. Immaqa uanngaanniit takuneqarpiarsinnaanngilaq. Kisianni nammineq aalleruit takusinnaassavatit assigiinngitsut. Hov, hov, una aamma alittoorpoq. Uanga aamma una ililaassavara. Ilaa. Takusinnaaniassavarsi. Naneruut ikinngitsoorsimavagut. Aha. Tassa HH-taqannginnatta. Ja. HH peqanngeriarmat naneruutit iginnissaat. Eqqaamasarami. Aana, una imatut iluseqarpoq. Uu, imaattoqarpoq. Riller, kalaallisut immaqa qanoq taasarpaat? Naluara. Naluara. Ammalortuaraasakasiit ukua. For pleasure. Yes, for pleasure. Very nice. Torrak. Taava una tunguusaq. Lilla. Ja. Tuluttut purple. Purple rain. Portugisut. Verão? Naa, verão, sussa. Taava. Unalu. Sorleruna imaattut. Una takuteqqaalaarlugu, aap. Sungaar takutikka. Ila taava pingasuugami assigiinngitsut. Ja. Ja. Nå, una. Uu, unaana aamma imaattoq. Nalinginnaasoq ilaa. Qanoq suugami nalinginnaasut? Uku ammalortuaraasartaqanngitsut. Uku ammalortuaraasartaqaramik. Kummersunnilaarpoq. Aap. Aana? Tunguusaq. Tunguusaq. Paasivara usi, una sungaartoq. Tunguusaminngaanniit anginerulaarpoq. Angissutsit assigiinngitsut atussagaanni ilaa. Sungaartoq anginerulaarpa? Sungaartoq anginerulaarpoq. Taava. Takussavarput. Aana. Hehe. Nå. Iluseqarneruvoq taanna. Aa, takuuk aamma malunnarpoq anginerulaartoq. Seel. Angeqqatigiikujullutik. Maassinnaavoq tassa sinnerusinnaasoq. Ilaa. Aajuku tassa assigiinngitsut pingasut. Tungujortoq. Ammalortuaraasilik. Tunguusaq. Ai. Ja, tassa taanna tunguusaq. Taava aajuna sungaartoq. Taava taakku atoraannigooq. Kinguaassiuutitigut nappaammik tunillatsinnissaq annikillerujussuassaaq. Yes. Tassa taanna siunertaa usuupooqartarit. Soorunami aamma apeqqutaavoq. Aappariinnerluni imaluunniit aappaqannginnerluni. Ilaasa aappariikkaluarlutik aamma usuup puua atortarpaat. Ilai imminnut tatigigunik, tatigisinnaagunik, tatigigunik usuup puua atorneq ajorpaat. Kisianni aamma naartulernianngikkaanni usuup puua atortarpaat. Ja. Tassami iisartagartoraluarluni p-pillenik. Aamma puigortoorneqarsinnaasarami. Ja, aamma qanorluunniit naartulertoortoqarsinnaavoq. Ja. P-pillit tamatigut, tassa iluaqutaanngitsoorsinnaasaramik. Taamaammat usuup puua taanna innersuuttarpaat, innersuussaat tassa pitsaanerpaaq. Ja. Uanga nammineq p-pillitortarpunga. Naartunaveersaatit assigiinngitsut amerlasoorujussuupput. Spiraleqarpoq, p-pilli, taanna una uunga ikkuttagaq. Aap. Atii eqqaamaqqissaanngikkaluarpakka. Kisianni assigiinngitsuupput. P-pillit ajunngillat. Taamaallaat puigortoornartaramik aamma iinissai. Taamaammat usuup puui atortakkit. Taava aamma kinguaassiuutitigut nappaammik tunillatsinnissaq annikillerujussuassaaq. Ja. Paasiniarnikuuara aamma imaluunniit takutinnikuuara aamma kinguaassiuutitigut nappaateqarsorigaanni. Klamydialuunniit, gonoriluunniit, taakkua nappaatit. Aap. Pigisorigaanni sumut saaffiginnittarnersut, qanorlu misissortittarnersut. Quiartornikuuvunga, taanna takulaariartigu. All right. Tassa massakkut puiffissamik tigusilerpunga. Tigusereeriaruma nassuiaatilaassanera qanoq ittarnersut. Hej. Tassa puiffissamik aallarpunga. Inuiga 060500. Yes. Ja. Yes. Qujan. Taava. WC-lialaassaanga. Yes. Tassa uani quppersagaaqqami allaqqavoq qanoq isiussanersunga. Atuareeriarakku paasivara. Uunga. Quissaanga. Queriarlunga. Uuminnga. Tigusissaanga quunnik. Uungalu. Kuillugu. Allaqqavoq aamma uunga tungaanut killissasoqqoora. Ullut 14-it ingerlaneranni paasissavara nappaateqarnerlunga. Qujartulaarlunga. All right. Massakkut Qooqa uani iluaniippoq. Aviisarfimmut tunniukkiartussavara. Taava ullut 14-it missaat qaangiuppata imaassinnaasoq sianerfigitittunga, klamydiartunga imaluunniit gonorrhéertunga paasissavaat. Gonorrhéernersunga. Pissanganaq. All right. Uani allaqqavoq Qooq misissugassaq. Uunga ilineqassaaq. Maani nakkartigu. Okay. Taava. Nå, okay. Kukkusimavunga uanga ullut 14-iusimanngillat, ullut tallimat ingerlaneranni paasissavara nappaateqarnerlunga. Eqqaamallugu aamma aaversittoqarsinnaagami nappaatit tamaasa quiinnarnermik takuneqarsinnaannginnamik. Taava ilimagigaanni ippigisaqaraanniluunniit aaversittoqarsinnaavoq aamma. Studiamut uteqqeriarta, takoqqiliuk. All right. Qanoq ippa taamatut quiartorluni? Nalunaq. Naa, nalunanngitsuaraavoq. Aamma pappiliamik allaqqareeriarmat. Uunga quissaatit, quunnik tiguseriarlutit. Taava titarneqarpoq taanna glasseeraasa, plastikkeq quunnik immigara. Taakkua titarnerit akornata tungaanut immissavara quunnik. Taava tassa tunniukkiartulaaginnarlugu. Tassa taama ajornanngitsigaaq. Easy peasy lemon squeezy. Kisianni nappaatit oqareernittut tamaasa quiinnarnermik takuneqarsinnaaneq ajorput. Ja. Aaversinnikkut, aamma tagiartortinnikkut. Ja. Imaattoq uangaana aamma apersulaarusullutit. Aamma paasissutissat saqqummiutilaassavakka, kisianni 2018-imeersuupput tassa paasisat kingulliit. Kinguaassiuutitigut nappaatit assigiinngitsut pillugit. 2019-ernisat suli immaqa piareersimagunanngillat, saqqummiivissapput, kisianni 2018-ernisat aallaavigissavakka. Challenge accepted. Ja. Kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqartut 2018-imi. Gonorré. Taanna. Aap. Gonorré, gonorrémik tunillatsissimasut katillugit 1076. Okay. Nunatsinni. 1076 2018-imi tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarput. Qanormaa innuttaasoqartigiva Maniitsoq? Naluara. Googlersiuk. Eqqarsaatigilerlugu una. Kalaallit Nunaanni nunatsinni illoqarfik aalajangersimasoq arlaat 1000-it missaannik inulik. Qanoq tassami qanoq ilaa tuniluutipallattaramik. Ja. Sukkasoorujussuarmik. Assut. Taava illit Najaparnuuna una aperissavakkit. Gonorrhémik 2018-imi tunillatsinnikut qassit missaanni ukioqassangatippigit? Taakku 1076-it. Amerlanerpaartaat. Aha. Ilimagilaarsinnaavara inuusuttuusimassasut immaqa 15-iniit 25-nik ukiulinik. Eqqorpat! Yeah! Gonorrhæmik ukiuni tassani tassa 2018-imi tunillatsinnikut amerlanerpaartaat inuusuttuupput 25 inorlugit ukiullit. Taamaammat usuuppooqartarneq ilikkalaartigu. Uanga aamma suli 25-iliineqannginnama. Ilikkalaarsitsigu. Ilikkalaarsitsigu. Ila. Nappaatinut saaqqissaagut. Klamydia aamma 2018-imi tunillatsinnikut 3099. Kaa. Amerlaasa. Qaqortoq taama innuttaasoqartigaa. Ja, 3000 missaani. Oh my God. Uha. Ila nunarsuaq tamakkerlugu inuit 131 millionit 2018-imi klamydiamik. Nej, nunarsuaq tamakkerlugu inuit 131 millionit ukiut tamaasa klamydiamik tunillatsittarput. Kakkaak, 131 millioner. Tassa aamma taanna nappaataavoq tuniluunnerpaasartoq. Klamydia. Taava aperissavakkit, Parnuuna, klamydiamut akiuussutissaqarpa? Klamydialinnginnissamut akiuussutissaqarpa? Taava imatut soorlu klamydiamik tunillatsinnginnermi akiuussutissaq imaluunniit klamydialereerluni. Klamydialinnginnissamut. Asukiaq, uanga kisimi tusarnikuugakku klamydialersimagaanni iisisoqartartoq. Nutaarsiassaqartitsigut Ritzau apertorlugu taava. Klamydiamut siunissami akiuussutissaq qalersinnaavoq. Akiuussutissaqalersinnaavoq. Akiuussutissaq Statens Serum Institut naapertorlugu danskinit ineriartortinneqarpoq. Taava imaassinnaavoq ukiut tallimat qaangiuppata klamydiamut akiuussutissaqalertoq. Klamydiartut ikilissallutik. Torrak. Tassami, neriuppunga. Taava paasissutissat kingulliit taakkartulaassavakka. Syfilis aamma 2018-imi ilaa. Syfilisimik tunillatsittut 2018-imi 138-upput. Syfilis. Taanna nappaat, tassami nunatsinni syfilisimik tunillatsittut amerligaluttuinnarput. 2010-mi ila ukiut qulit qaangiupput. Syfilisimik, syfiliseqartut. Nul. Ukiut qulit qaangiummata. Uku atorlugit. 138. Uku atorlugit tamanna pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Taanna aaversinnikuinnaq paasineqarsinnaavoq. Okay. Taava aamma kingulleq taarusutara. HIV. HIV-mik tunillatsissimasutut 2018-imi nalunaarsorneqartut qulingiluat. Qulingiluaap, HIV. Tassami ukioq taanna nalunaarsorneqartut. Tunillatsereernikut allat ilaanngillat. HIV allaaqutigigamiuk una, nittartakkatigut misissornikuusakka malillugit. Imatut attuinnaraanni imaluunniit timi kinguaassiuutitigut attuutiinnaraanni tunillaativissinnaanngilaq. Kisianni kilerneqarsimagaanni imaluunniit aattalik arlaat timimut pigaangat. Uanga ugguuna kilerneqarpunga, ugguuna illit kilerneqarputit, tamatta illit HIV-erputit, attuukkukku ima uannut pisinnaavoq. Ja, taamatut. Taamatut, aap. Apaannarnermi tunillaassinnaanngilaq. Tassa taakkua paasinikuusakka. Ikeqaraanni tunillaassinnaavoq. HIV imaattuugami, immunforsvarimut timip imminut illersuutaa. Ja, timitta akiuussutissaa. Timitta akiuussutissaanik millisitsisarami. Taamaammat ulorianaqaaq. HIV. Usuuppooqarluni ingalassimatinneqarsinnaavoq. Ja. Ja. Nå, taava Naggasiutigilaariarlugu, naggasiinnginnitsinni aamma chatpaaralugu eqqaarusuppara. Ila internetti inuusuttorpassuarnit ullumikkut atugaavoq. Uagut aamma internet atugaraarput. Taava aamma attaveqaqatigiittarfikkut soorlu Facebookikkut, Instagramikkut, Snapchatikkut, soorlu kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsinnaasarpoq. Taamatoqqissaaq aqqusaagaqarsimaguni qanoq iliorsinnaaninnut siunnersuutinik ilitsersuutinillu meeqqat ikiortigit qupperneranni nittartagaanni pissarsisinnaavutit. Yes. Neeparp Nunaap takutissavaa qanoq? Oqarasuaat angallattagaq atorlugu Facebookikkut assimik videomilluunniit ikkussimasannik pigaqarniaruit ima iliussaatit. Asseq videorluunniit ikkussimasat ujassavat. Nassaarigukku qulaanni toorneeqqat pingasut talerperlermiittut tuussavatit. Aappaluttumillu allaqqasoq nuissaaq. Taanna tuussavat tooreerukku peernissaanut akuersissaatit. Taamaasillutit assimik videomilluunniit ikkussimasannik peersissaatit. Pilluangaarit, asseq videorluunniit peerpat. Asseq videorluunniit Facebookikkut siammarterneqarsimasoq takugukku illillu nalunngikkukku unioqqutitsinerusoq imaluunniit ilinnut nuanninngitsumik attuumassuteqarpat unnerluutigisinnaavat. Unnerluussiniaruit ima isiussaatit. Asseq videorluunniit ujassavat, nassaarigukku qulaani toorneeqqat pingasut talerperlermiittut tuussavatit. Oqarasuaatinni danskisut oqaatsit atorukkit ima allaqqasoq "Find hjælp eller anmeld opslag" tuussavat. Taannalu tooreerukku unnerluussinerit tunngavilersussavat. Taamaasillutit toqqissisimanarnerusumik Facebookertoqarsinnaanera tapersissavat. Ullumikkut eqqartukkagut pissanganangaaramik. Eqqaamassavarput tamavitta akisussaaffigigatsigu usuuppuup nassarnissaa. Nammineerlunga uanga eqqarsartarnikuugaluarpunga angutip akisussaaffigigaa usuuppuumik nassarnissani imaluunniit peqarnissani. Kisianni paasinikuuara uagut arnat aamma usuuppuuinik nassartarsinnaavugut. Nalunngikkaangatsigu. Usuuppuuinik. Ja. Ja. Nalunngikkaangatsigu atoqateqalerluta imaluunniit arlaatigut naapitaqarniarluta. Saala, pikkorippallaaqigavit aallippallaaqarlunga. Sutaalerpunga. Poortugannalerpunga. Pissit. Wow. Kaagera. Sooruna? Kinguaassiuutitigut nappaatinik paasisaqangaatsiarnikuugavit? Nå, okay. Qujan. Nå, inuususseruttorama tamaanga killeqarpoq. Tulliani takuss. Kukku.